Señores, llegó lo que yo estaba buscando, tanto estaba esperando. Ok, señores, para completar mi viaje este verano de campamento, señores. Sí, de buena calidad. Trae esto. Esta parte que me imagino que es la parte de arriba. Ok, trae la maderita que es hacia abajito, ¿verdad? Imagino que va aquí. Y trae esto, que aquí va la madera o los carboncitos, que lo calzas aquí, efectivamente. Y esto lo colocas ahí y esto protege el aparatico que va ahí. Queda algo así como van a ver aquí ustedes, ¿verdad? Y así queda. Que la marca O'Reilly está bien bueno, bien bonito. Ya le pasaré unos nuevos videos de cómo va a quedar cuando lo esté ya prendido, cuando esté en el campamento. Se los paso, ¿verdad? Que de muy buena calidad, metal bueno, muy bonito, muy práctico, con su bolsito. Si se agota muy rápidamente y verdad está bastante económico, hace falta para ir de campamento en este verano. Hasta para el invierno funciona perfectamente. Lo recomiendo. Aquí le dejo el link si están interesados.